Nirmaholo belanya borok bangkha tini piknik thangnai rok ke norok naitung di first class iskit khayoi video. Piknik thangnai ne bagai tiarong wajak rong thokma academy school English medium ninggai ketab gari sok painai jotono tiarong wajak thangnai ne bagai ke jotono khatong khaja student rok tei guardian rok ketabok sing thanglai tongo sing tabok lama dego sogaikya ke sing rodro sagor and sipajalo thangnai ke sing norokna abrokno hamko phunongnai ke norok nai tongdi first class iskit khayoi o video rokno hambai. Sing tabok nirmahol get gana was hok pajak kai sing tabok bisonga habai manyakho ke sing bisonga hap kangke norok no phunuk nai ke norok ang bai baksa nai tongdi ani video no ke norok nang tini phunuk nai tini belai kheno nirmaholo gari kabang te borok belai kheno kabang gari rok tonnanai jaga koroi oba haingai tongkha ke sing tabok ko rung kalanyen bagai tiaranggai jeng nasinglai tongo ke norok nugoi tongkhana tini dalan ke norok o dalan rogo thangkang ke sing norok no phunuk nai ke tini no phasti ang nirmaholo phaimani ang wasapano ma phayako ke tini no rung robo ma kanai phas wasapano ang rung robo ma kayakho ke tini norok ang bai baksa krungi tongdi ani biti no nai tongdi tini belai kheno borok bangjak haini bagai belai kheno tongthotok o bikram sagor ke tini norok no sing tabuk rung talai tongo tabuk bikram sagor sam phaiso baijak tini no first time ani live bo ang tabuk rung tai tongo sing tabuk building ini rumah jaga senang norok kang bai kami last to last an video nai ke belai kana ti motor ma lo guys tabok sung kalai tongo sung tabok mani sung dalana thanai kan norok no aro tabok nai pas ba ini no pas time mani live ang kami tai norok sopai mani asli pada wasip kono apa yang penting asli supaya tetap dalanannya nih bagai semua arok deh di sini rasa kembang mani barang teman karyawan yang banyak sih kepamat borok mau kalaja mau untuk kemana makanya naik dia kira kita ya kalau orang kebang marungo tai kebang mah tuh ya borok nanya sih 12 borok naik pelek ya kira kita pelek ya borok yang mau nanya sih Kami tongo ke sokoya ko marok iskino to nugo nyotong khna am sokoya ko kelakino tong tok jaga class kaham nanya je yang ke ciciri rok ketilang kelakino rok kanan kiri to mani ayo no nyarok borok ton no kai to mani nugo nai ang ko ka ke kalai nai kalau tonglang mani coba wajib pun nak jalan ini nanya balik kazak
kia cái tol sa nai phirok phayo ka lakhana borok bang lakhana borok bang sabro ketini ru sabro lakhana borok bang ari ini nang jong kha lan di lakai ain to sini ro lem mai thangka ka pani ro ari betul itu belakang kamu ha sampai kia lagi sampai tong ya sini suara ketamnya nih ngeri kah rungkok mana ya keseng tabok dalano yang dalano sapajak rung kawinai ke tabok bising roba hapnai kenorok nai tongdi ang tini norok no bising saka habui kasui totono noknai kenorok nai tongdi ini sing o nirmohali o dalan bising o sing hapnai orang kecil bubagra rok tong nang mani saka agibo keseng obono nanyan ni ai sini roni फाइनल रो खामनाय दो जतन दे दिगो ना लाइखनो नाइ थक ani bagai borok lakheno tini kebang norok nai tongdi ani bidino soyoi norok jajak tongkhai bisi jajak tong norok share khadi comment khadi like ei norok ani channel no jajak tongkhai subscribe khani tapu tabok sun dalan bisingo hapjak norok no noknai yang nai tong norok bebaksa norok bang bebaksa nai tongdi norok nai naji nugu tong khana khana dalam kerja apa nanti ni norok ni kita kasih di semangka kita bikino nai tongdi saja kini nai kerja kini cara kita tongke like lagi subscribe dan norok nang orang sakar aku noknai
Có lấy này. Sung tabuk kota lano kalaisat ke cakti kino tui kelakino tong stop te jaga place kaham norok je nayak rok norok naik lagi ke tini norok je nugi rakani sen bising tik norok nugui manai norok naik tunggi ke kelakino naik chotok ke kelakino tong chotok karena nyadi yang rogo asko borok rumah tui tong chotok sung tabe tom sako ke cakti di tui norok ini kemudian kami channel boy norok pas tulas naik mana ke ini sudah cepat aku tunggu साढ़े 300 sai thì man sai mana Sung talan rok nai kipri thakya tabuk sini urung ni nokholai nai sung tabuk sini gari o thangna sinai ke sung tabuk sipai jolawo happy nai kahani bagai tini blakhano borok kabang blakhano line rom lajak ayang dalano thangnan bagai obrok tabuk sotono rung kanani bagai tiar khano khori thanglai kya kanrong te phunok nai kanai nadi blakhano borok tui torma hangi tongkha blakhano borok bangkha tini han bagai nai nadi oro blakhano line kolok romjak obro bebak no rung kanani bagai ayang dalano thangnan bagai jotono tiarong lajak jotono nasing lajak kya sukno hambai jotono.